Они вдвоем будут вести парами. No nii. Aga järgmine mees tõenäoliselt ei vaja palju tutvustamist. Raul Liidemaa. Tegemist siis Deutsche Viperiga, siis Deutsche Viper GTS-iga. Siis tegemis siis 2 liitrise V10 piiturvoa. 2 liitrise. Aga ma ütlen, et on kilkega 1000 eurot. Me kõik võtasime vastu. Ühesõttes ma palun, et...